donc ça faisait 5 crevaisons. Oh là là. Ouais, c'était lent. T'as pas crevé toi? Non. Tout dans la Non, bah non, finesse. moi je roule Voilà, la précis, moi finesse du je. roulage. Bah, Ah ouais. c'est ça la précision. C'est voilà. Ouais. La Et Rémi finesse après du il a roulage. explosé son cercle de roue, les têtes de rayon sont passées au travers du cercle. Oh, le cochon. Oh, Ah, le cercle il est mort. Ouais. Ouais, mais bon. bah, L'entretien des roues, ils l'ont pas trop fait. Ils le font au début de saison de l'année dernière, ils l'ont pas fait du coup. Et Rémi, il l'a pas vérifié, tu vois. Moi, le vélo, je l'ai récupéré vendredi. Samedi, je vais passer plus de 2 heures à le réviser. Et je l'ai tout fait, tu vois, pour être tranquille. Ah là, c'est des marques. Voilà. C'est des marques moins, ça. Et on part, Alex, l'Indien, je lui dis, ouais, ton pneu avant, il est pas bien gonflé quand même. Oh, mais t'inquiète, c'est normal, c'est comme ça, j'ai du grip et tout, j'aime bien, moi. Bah, c'est lui le premier à avoir crevé de l'avant. Hein. Allez, bim. Et Voilà. il refait la même, il recrève du pneu avant, il regonfle pas assez encore une fois. Ah ouais. les noobs. Mais- Les terribles des noobs. Bon, je sais pas, comme tu veux. Tu vas pas jouer? Peut-être bien que si, Il y a normalement. personne. Ah si. The Hornet, il me semble que. Gino le truc. Je vais prendre mon bat, mais je vais essayer de le ken. Ah non, il doit être à lui. Ça te dit? Allez. On change de Discord. Bonne game les copains, peut-être à toutes? Ouais. On va voir. Bonne game. Oh, GG ça. L'autre il a. L'autre attention, contact. GG ça. Nice. Solide. Solide.